פיין, אונז האלטן דא מלכים ב' פרק כ"ג, און מיר האלטן אינמיטן יאשיהו, יאשיהו איז זייער א special מענטש, אונז האבן זיך באקענט מיט אים לעצטע מאל, לעצטע פרק, ער איז א צדיק וואס איז א צדיק בן רשע, אזוי ווי אזוי ווי חזקיהו, ממש אזוי ווי חזקיהו, א צדיק בן רשע. ער איז חזקיהו'ס אייניקל פארשטייט זיך, א זון פון מנשה. איך זאג אזוי ווי חזקיהו איז א זון פון אחז, איז יאשיהו א זון פון מנשה. און אונז האמיר געזען, ער האט געוואלט איבערמאכן די בית המקדש. און די כהנים האבן געטראפן, חלקיהו הכהן האט געטראפן די ספר תורה, משה רבינו ספר תורה, געליינט, האט געוויינט, מען האט געשיקט צו חולדה הנביאה א שליחות, חולדה האט צוריק געשיקט אז ס'גייט נישט טויגן די מצב. יעצט, וישלח המלך, פרק כ"ג, וישלח המלך ויאספו אליו כל זקני יהודה וירושלים. איז יאשיהו האט צוזאמגערופן, ס'איז מסתבר מיין איך, קען זיין ס'איז יום טוב, אדער קען זיין ס'איז אפילו נישט געווען יום טוב, ווייל מ'וועט זען אפשר די נעקסטע יום טוב איז געווען פסח, ער האט צוזאמגערופן די זקני יהודה וירושלים צו זאגן אז מ'גייט דא מאכן א גרויסע אסיפה, און eventually I guess זיי האבן געשיקט ווייטער שליחות צוזאמען צו רופן די עולם ויעל המלך בית ה' ער איז געגאנגען צו די בית המקדש וכל איש יהודה וכל יושבי ירושלים איתו והכהנים והנביאים וכל העם למגדול ועד קטן. so מען האט דארט צוזאמגעברענגט די leadership, די leadership איז די כהנים, די נביאים, כל העם למקטן ועד גדול. יעדעם איינעם. ויקרא באזניהם את כל דברי ספר הברית הנמצא בבית השם. ויעמוד המלך על העמוד ויכרות את הברית לפני השם ללכת אחר השם ולשמור מצוותיו ואת עדותיו ואת חוקותיו בכל לב ובכל נפש. פיין, פאר מ'זאגט אינעווייניג. ס'דא א מעמד אין די תורה וואס הייסט הקהל. הקהל איז אז איינמאל מקץ שבע שנים שנת השמיטה איז מועד חג הסוכות איז basically מוצאי סוכות פון מוצאי שמיטה איז דא א גרויסע מעמד אין די בית המקדש די מלך שטייט אויף א עמוד און ער ליינט די תורה ספר דברים פאר כלל ישראל. ס'איז א גרויסע חשוב'ע מעמד, און דאס איז בעצם וואס connect די מלך מיט די מלכות בית דוד מיט מלכות השם איז קומען צוזאמען צוזאמען מיט די בית המקדש, right? דאס איז בעצם די, ס'איז דא דא עפעס, ס'איז דא א געוויסע, איך וויל נישט נוצן די ווארט trinity, אבער ס'איז דא א געוויסע דריי part סיסטעם וואס דאס שטעלט אוועק די אייבערשטער'ס presence אויף די וועלט. דאס איז די שותפות פון די בית השם מיט די מיט מלכות ישראל, און ס'איז נישט די דריי, ס'איז ס'איז מלכות ישראל אין די בית הש אין די בית המקדש, און זיי represent ן בעצם די אייבערשטער אויף דער וועלט. דאס איז די די idea, זיי ווייל די מלך ברענגט צאם די גאנצע פאלק, די גאנצע פאלק איז represented דורך די מלך, און אויב די מלך איז א דאס איז פארוואס א מלך צדיק אדער א מלך רשע האבן אזעלכע שטארקע powers, איז א מלך צדיק איינער אזוי ווי יאשיהו און חזקיהו און דוד און שלמה און אסא און יהושפט ודומיהם, די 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 שלימות דערפון איז אז ווען ער איז א צדיק און ער מאכט די תורה די law of the land, איז די אייבערשטער represented דורך אים, דורך די קעניג, ווייל ער זיצט אויף כסא השם בעולם מיט שם, דאס איז די idea משיח, מען נעמט יעצט דעם די אגדה איז א חלק אויך, ווען מען רעדט פון משיח דאס איז בעצם וואס מען רעדט פון, מען רעדט פון א representative פון די אייבערשטער אויף די וועלט און דאס איז דא ממש בשלימות, so ביז יעצט איז געווען א גרויסע פראבלעם, ווייל זיין טאטע איז געווען די opposite, מנשה האט אריינגעברענגט עבודה זרה אין די בית המקדש, א צלם בהיכל, און האט מטמא געווען די בית המקדש און אלע זאכן, יעצט זיין זון איז טוט די אפ, וואס וואס איז די opposite? די opposite איז בעצם איז מען דא זעהן יאשיהו, דאס איז מנשה'ס זון, יא מנשה איז אייניקל, גערעכט, אמן איז מנשה'ס זון, איז מען זעהט דא א אינטערעסאנטע נקודה, די דמות פון פון יאשיהו וואס קומט דא ארויס איז זייער ענדליך צו די דמות פון משה רבינו נאך די עגל, און דאס איז פשט איז אז כלל ישראל האט געזינדיגט, כלל ישראל האט פארפאטשקעט, געדינט עבודה זרה, קומט ער יעצט און ער גייט מחדש זיין די ברית, וואס אזוי ווי משה רבינו פאר די עגל און נאך די עגל, משה רבינו פאר. סוף פרשת משפטים וואס שטייט אז כלל ישראל איז געווען מעמד הר סיני, נאכדעם איז דא פרשת משפטים, סוף פרשת משפטים שטייט אז משה רבינו האט געליינט די ספר הברית פאר כלל ישראל, און כלל ישראל האט מסכים געווען צו מאכן די ברית און דאס, און מען האט געמאכט א מעמד, אין דעם מעמד האט משה רבינו בעצם געשלאסן די ברית צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל, נעשה ונשמע די גאנצע זאך. און די זעלבע זאך איז שפעטער, אתם נצבים היום כלכם לפני ה' אלקיכם ראשי שבטיכם וזרעי עיניכם קדוש ישראל, לעברך בברית ה' ובאלתו. וועגן דעם דרש'נען חזל אז די ספר תורה וואס מען האט דא געטראפן איז געווען אויפגעמישט אויף די תוכחה, אזוי ווי מיר האבן געשמועסט לעצטע מאל, איז ווייל יאשיהו מאכט דא א מעמד. וואס איז דער מעמד? דער מעמד בעצם פון הקהל, דאס איז נישט הקהל, אבער דער מעמד דא איז היות יעצט איז דא א א א א ס'איז א ס'איז א שעת הצורך, איז יעצט האט מען געמאכט א מעמד, היות כלל ישראל 55 יאר, 57 יאר, 55 פון מנשה, צוויי יאר פון אמון, האט געדינט עבודה זרה, און קענסט דיך פארשטעלן וויפיל כלל ישראל קען regress ן אין די יארן, to the extent אז מ'קען אפילו נישט ליינען קיין ספר תורה, מ'האט אפילו נישט קיין access צו קיין ספרי תורה, אפשר, whatever, אזוי ווי מ'האט געזען די מהלכים אין די לעצטע שיעור. איז דארף מען מחדש זיין די ברית וואס מען האט מיט די אייבערשטער, אזוי ווי משה רבינו, מען גייט ברענגען א תורה, יהושע קומט מיט א תורה, און ער זאגט מען גייט שליסן א ברית, אתם נצבים היום כלכם, וואס שטייט דא? ביי ער איז געגאנגען בית השם מיט כל ישוב וכל ירושלים איתו והכהנים הנביאים וכל העם למקטן ועד גדול, פארוואס? ויקראו באזניהם את כל דברי ספר הברית הנמצא בית השם. די idea דערפון איז, אתם נצבים היום כלכם לפני השם אלהיכם, ראשיכם שבטיכם, יא די כהנים מיט די נביאים, מיט שואב עציך חוטב עציך און שואב מימיך, וואס דאס איז למקטן ועד גדול, יעדע איד זאל דארט זיין, וואס איז די function? לעברך בברית השם ובאלתו. די ווארט איז אז די ברית איז אז אויב אז אונז אלס א פאלק דינען די אייבערשטער, אונז אלס א פאלק דינען נישט קיין עבודה זרה, און אונז אלס א פאלק נעמען אן די consequences פון די idea, דאס איז די idea פון די ברית. so וואס מען ליינט די תוכחה אין פרשת כי תבוא, דאס איז די ברית, די ברית איז אז ס'איז די vows, אונז ביידע נעמען זיך אונטער, די אייבערשטער נעמט זיך אונטער אז ער גייט העלפן כלל ישראל און ער גייט זיין ברוך אתה ברוך אתה בשדה ברוך אתה טנאך ומשתך וואס דאס שטייט בעצם אין פרשת כי תבוא, און אויב נישט איז אך און וויי, און אזוי הייבט זיך אן פרשת בחוקותי אויך, אם בחוקותי תלכו ונתתי גשמיכם בעתם, אם בחוקותי תמאסו וועט נישט טויגן, דאס איז די ברית, די ברית איז אז כלל ישראל און די אייבערשטער נעמען זיך אונטער איינער דעם צווייטן אז זיי גייען האבן א ברית, און ס'איז דא consequences, און דאס איז בעצם נאכדעם וואס חולדה הנביא האט געזאגט אז ס'גייט נישט טויגן און ס'גייט קומען געפערליכע טעג אויף דאס, איז יאשיהו האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, פארגעליינט ווי פאר חולדה הנביא, משה רבינו זאגט א ברית, און ער מאכט two point o, מ'גייט נאכאמאל מאכן די ברית, אונז גיימער שטיין פאר די אייבערשטער, אונז גיימער זיך אונטערנעמען די ברית, אונז גיימער מחדש זיין די ברית וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער, אונז גיימער מחדש זיין צו אונטערנעמען די consequences וואס קומט אויב מען פאלגט נישט די ברית, און פארשטייט זיך עס קומט א commitment פון די גאנצע פאלק, אז די גאנצע פאלק גייט commit ן צו די ברית פון די אייבערשטער. דער מעמד, ירמי' שרייבט וועגן דעם מעמד, דאס איז א מורא'דיגע חשוב'ע מעמד, באמת, ס'איז א, מען דארף פארשטיין וואס דא געשעט, ס'איז ממש א א כמעט א נייע מתן תורה אין א certain sense. so כלל ישראל קומט דא דאס, און ויעמוד המלך על העמוד איז געשטאנען אויף א גרויסע platform, ויכרות את הברית לפני ה', און ער האט עס פארגעשלאגן, ער האט פארגעליינט וואס שטייט אין די תורה, און געמאכט א ברית, און ער האט represented פארשטייט זיך כלל ישראל מצד אחד ומצד שני אין א certain sense אפשר represented די אייבערשטער, דאס איז די idea פון א מלך, ער represent ביידע, מצד אחד ער איז די אייבערשטער'ס representative אויף די וועלט, מצד שני ער איז מלך ליבו לב כל העם, ער איז די, ער איז דא פון ביידע זייטן, איז ער איז כורת די ברית, און וואס איז דער ברית? ללכת אחר השם אחר השם, ולשמור מצוותיו, מען גייט נאך די אייבערשטער, און היטן די מצוות, ואת עדותיו, און היטן די תורה, ואת חוקותיו, בכל לב ובכל נפש, יא בכל לב ובכל נפש איז בכל לבבכם ובכל נפשכם, בכל לב ובכל נפש להקים את דברי הברית הזאת, הכתובים על ספר הזה אויף משה רבינו ספר. יא, שטעל דיך פאר, ער שטייט אין אזא מעמד און נישט ווייסט דער רבי גייט צו צום עמוד און ער טראגט די קאפל פון אפטער רב, יאשיהו שטייט אויף די עמוד אין די בית המקדש און ער מאכט די ברית מיט כלל ישראל און ער האלט די actual ספר תורה וואס משה רבינו האט געהאלטן ווען משה רבינו האט געמאכט זיין ברית, שטעל דיך פאר די sentimentality פון די מעמד, ער שטייט אין די בית המקדש טויזנט יאר נאך משה רבינו און ער האלט די זעלבע ספר תורה וואס משה רבינו האט געהאלטן, משה רבינו'ס hand written ספר תורה האלט ער און ער ליינט ארויס פון די ספר תורה ליינט ער די ספר הברית און ער איז כורת די ברית פאר כלל ישראל, ויעמוד כל העם בברית און די עולם האט מקבל געווען די ברית. אזוי, די עולם איז מקבל, די עולם איז מיט מיך, לעברך בברית, גיי מיר צו די next step. ויצו המלך את חלקיהו הכהן הגדול ואת כהני המשנה ואת שומרי הסף. so זענען יעדער איינער האט דא א אנדערע דזשאב. חלקיהו איז די כהן גדול, כהני המשנה. זענען בעצם די second in command אין די כהונה. סאיז דא א כהן גדול און נאכדעם איז דא וואס איז די סגן כהן גדול. איז כהני המשנה זענען די אלע second level גרויסע מאכערס פון די כהונה. ושומרי הסף זענען די מענטשן וואס זענען אין טשארדזש פון די בית המקדש. להוציא מהיכל השם את כל הכלים העשויים לבעל ולאשרה לכל צבא השמים. איז מען נעמט ארויס א major clean up. מען גייט דא ארויסנעמען אלע שמוץ וואס איז דא דא, אלע עבודה זרה, און די ערשטע זאך איז מען גייט מטהר זיין די בית המקדש, מען גייט ארויסנעמען די בעל מיט די אשרה מיט לכל צבא השמים, ווייל מנשה האט דאך דאס אלעס imported, וישרפם מחוץ לירושלים, מען האט פארברענט חוץ ירושלים, בשדמת קדרון, אין די plain לעבן נחל קדרון, ונשאו את עפרם ביתאל, און מען גייט נעמען די עפר קיין בית אל, פארוואס? ווייל בית אל איז א מקום טמא, ווייל ירבעם בן נבט האט דאך שוין דארט געפאטשקעט מיט זיינע עגלים, איז די עפר פון די עבודה זרה וואס מען האט יעצט פארברענט איז אויך טמא, אונז וויל מיר נישט לעבן ירושלים די נבילות, איז וואס מען גייט טון איז מען גייט נעמען די עפר און מען גייט עס טראגן צו אנדערע טמא'נע פלאץ אזוי וועט מען אויפטון צוויי זאכן, ערשטנס אונז גיימיר נישט דא האבן די עפר, און צווייטנס מען וועט מטמא זיין בית אל, וואס בית אל איז sentimental צו אסאך מענטשן ווייל דארט, ערשטנס בית אל, ירבעם האט דאך נישט געבויט דארט זיינע עגלים פאר גארנישט, יא? און יעקב אבינו און whatever, ס'איז בכלל א מקום מיוחד לנבואה, אבער חוץ, אליהו הנביא געהאט א בית אולפנא דארט, אבער דאס איז נישט די point, אבער דארט סוף כל סוף מענטשן וואס האבן נאך attributed עפעס קדושה צו יענע פלאץ אין בית אל, איז גייט מען נעמען דא די עפר פון די עבודה זרה איז דא, און מ'וועט באלד זען וואס מ'וועט טון אין בית אל ווען מ'קומט דארט אן, אבער מ'גייט דאס טראגן צו בית אל. והשבית את הכמרים, די, so די priests פון די temples פון די עבודה זרות האט ער האט ער discontinued, יא, ער discontinued זייער זייער practice, והשבית את הכמרים אשר נתנו מלכי יהודה, וואס זיין טאטע מיט זיין זיידע האבן אוועקגעשטעלט די institutions פון עבודה זרה, ויקטר בבמות, וואס די וואס די כמרים פלעגן מקטיר זיין קטורת און קרבנות בערי יהודה און מסביב ירושלים, מסביב ירושלים איז אזוי ווי מסביבות ירושלים און ארום ירושלים, ואת המקטרים לבעל ולשמש ולירח ולמזלות, אינטערעסאנט די ווארט מזלות איז די איינציגסטע מאל מיין איך וואס שטייט אין תנך, ולמזלות ולכל צבא השמים. so, ערשט האט מען ארויסגע clean ט די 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 כלים העשויים לבעל ולאשרה פון די בית המקדש. די כלים, און נאכדעם די practitioners וואס האבן דאס געטון האט מען discontinued, איך מיין באלד וועט מען treat ן זיי אליין, מען discontinued זייער practice, פון ווי? פון די גאנצע general ירושלים area, די גאנצע metropolitan area פון ירושלים, וואס יא דאס איז די לעצטע צוויי פסוקים, וואס זייער דזשאב איז געווען אז זיי האבן מקטר געווען לבעל ולשמש ולירח ולמזלות ולכל צבא השמים. און נאכדעם, ויוציאו את האשרה, די actual אשרה, די actual פסל פון די אשרה מבית השם, האט מען גענומען מחוץ ירושלים אל נחל קדרון, וישרף אותה בנחל קדרון, וידק לעפר, וישלך את עפרה אל קבר בני העם. די פסוק איז ממש כמעט verbatim משה רבינו מיט די עגל. משה רבינו האט גענומען די עגל, וואס ער האט געטון, ויטחן אותו עד דק, ביז ס'איז געווארן ממש עפר, און ער האט עס געווארפן על פני המים. איז דא די זעלבע זאך. ער האט גענומען די פסל, יא, שטעל עס צו צו די עגל, ער האט גענומען די פסל, וואס איז אזוי ווי די עגל, און ער האט עס טוחן געווען ביז ער האט עס מבטל געווען, ער האט עס אינגאנצן צעריבן ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר, און ער האט עס געווארפן, נאר משה רבינו האט עס געווארפן אין די וואסער, אל נחל היורד מן ההר מיין איך שטייט, און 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 דא האט ער עס האט ער עס געווארפן אויף קבר בני העם, ער האט עס געווארפן אויף די אויף די קברים פון די עובדי ה. בעל און אשרה whatever סאיז געווען, האט ער basically גענומען אזא מצה מינות מינו, אז די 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 מענטשן וואס האבן דאס געדינט איז נאך א וועג מטמא צו זיין, מטמא צו זיין די עפר די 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 שטויב די די פון די עבודה זרה, די וועג פון עס מטמא צו זיין איז צו לייגן א קבר, וועלכע קבר וועט מען עס לייגן? אויף די אור החיים הקדוש קבר דארט איז גלייך דארט. אין נחל קדרון, איז מען דארף נישט לייגן דער אור החיים הקדוש קבר, מען לייגן דארט אויף די כהני הבעל והאשרה און אלע עובדי עבודה זרה, מען לייגן אויף זייער קבר, אזוי האסטו מטמא געווען די קבר, האסט מטמא געווען די עבודה זרה, האסטו מבזה געווען די גאנצע all parties involved. ויתוץ את בתי הקדשים אשר בבית השם, ס'איז געווען אין די בית השם בתי קדשים, דאס איז ritual prostitution. און אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא אזא זאך, אונז ווייסן מיר אז די גאנצע געגנט איז דא די קאנצעפט פון פון מענטשן וואס טוען אין דעם ענין, לא יהיה קדש מבני ישראל ולא תהיה קדשה מבנות ישראל, לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב לבית השם. ס'איז איין פסוק. און די idea איז, אונז האבן שוין דערמאנט די קאנצעפט אפאר מאל, ווייל אונז ווייסן מיר אז ס'איז געווען די זאך ביי עבודה זרה בפרט עשתורת, אז ס'איז געווען ritual זנות, און די הכנסה פון די זנות איז געגאנגען צו די local temple, און דאס איז specially געווען אמת ביי female deities, אזוי ווי אפראדייטי אין Greece, און אזוי ווי דא וואלט עס געווען עשתורת. אדער אדער אשרה וואס זענען female deities, איז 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 דא priestesses וואס דאס איז זייער ענין, און די priestesses טוען א ritual עבודה, און די ווען מנשה און אמון האבן אריינגעברענגט אלע חוקי הגוים אין די בית המקדש, א חלק פון די זאכן וואס קומען מיט איז לא יהיה קדש ולא תהיה קדשה. איז אין די בית המקדש געווען בתי קדשים אשר בית השם, ס'איז געווען בתי קדשים, ס'איז משכב זכר, ס'איז די אלע ענינים, די בתי קדשים וואס איז געווען דארט בבית השם האט ער ויתוץ, ער האט חרוב געמאכט, און וואס איז געווען דארט, אשר הנשים אורגות שם בתים לאשרה, אז די נשים האבן דארט געוועבט בתים מיינט קליידער אדער פארשידענע אנדערע זאכן, איך בין מיר זיכער דא דא עפעס א pun וואס באהאלט זיך אז וואס אז ס'מיינט עכט זנות, ס'איז מיך פשוט אז ס'מיינט דאס, אבער די יא וועגן ס'שטייט נישט ויתוץ איז בתי קדשות, so אין די בתי קדשים איז דא נשים, מאיזה סיבה שיהיה, right? So ס'דא ס'איז דא דארט א גאנצע situation וואס פארשטייט זיך האט נישט קיין שום שייכות מיט די בית המקדש, ס'איז הפך פון קדושה און הפך פון טהרה, און און ס'איז ממש א תאווה ממש, און דאס איז געווען דארט א גאנצע מוסדות אין די בית המקדש בתי קדשים, וואס אין די בתי קדשים איז געווען קדשים, ס'איז געווען זונות מיט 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 משכב זכר, און ס'איז אויך דארט געווען די נשים אורגות שם בתים לאשרה, ס'מיינט קליידער אדער whatever ס'איז פאר אשרה. ויבא את כל הכהנים, so דאס האט מען חרוב געמאכט, און ויבא את כל הכהנים מערי יהודה, so ס'איז געווען כהנים אין ערי יהודה וואס זייער דזשאב איז געווען צו מקטיר זיין אויף so רשי זאגט אז מ'רעדט אז זיי האבן מקטיר געווען אויף במות פון עבודה זרה. מ'קען לערנען די פסוקים אפילו אביסל אנדערש אויכעט. יא, so איך זעה דא, ס'איז אביסל א שאלה, ס'מוז נישט זיין, okay, so ס'איז נישט קלאר, די כהנים איז משמע זענען כהנים, אבער תרגום יונתן זאגט דא אז ס'מיינט כהנים פון עבודה זרה. so basically מ'רעדט דא פון legit כהנים, so ס'איז דא דא כהנים, יעצט אויב איינער בויט זיך א טעמפל פאר בעל אדער אשרה אדער whoever ס'איז לכל צבא שמים ולכל המזוזה אזוי האט מען געזען, איז גייט האט ער געברענגט א כהן, א עכטע כהן פון בני אהרן, ווייל ער איז דאך א כהן, יעדער איינער ווייסט אז א כהן איז א מיוחס צען דורות איז א כהן, און יעדער איינער ווייסט אז א כהן איז די recognition פון האבן א כהן אין א טעמפל פון בעל איז געווען א גוטע זאך, איז האסטו געהאט אסאך כהנים וואס זענען געווען employed ביי temples פון עבודה זרות, יעצט האט מען חרוב געמאכט די עבודה זרות, מען האט משבית געווען די כומרים, מען האט משבית געווען די גאנצע מוסדות, so די כהנים זענען בכלל נישט געווען קיין עכטע כהנים, זיי זענען פטור געווארן סתם אזוי. אבער וואס איז מיט די עכטע כהנים? האט מען זיי געברענגט קיין ירושלים, ויבא את כל הכהנים מערי יהודה, ויהי ערשטנס ויטמא את הבמות אשר קטרו שמה הכהנים מגבע עד באר שבע, פון גבע וואס איז גבעת בנימין וואס איז די north פון ארץ יהודה, דאס איז בעצם אין די territory פון בנימין, איז אבער מען רעדט דא פון ארץ יהודה ווייל שוין דאס איז ארץ ישראל אין this time, so פון גבע ביז בנימין, אמאל פלעגט מען זאגן מדן ועד באר שבע, right? יעצט איז שוין נישט דא דן, ווייל פון דן ביז גבע איז אונטער אשר, אבער פון גבע ביז באר שבע איז דאס ארץ יהודה, איז גאנץ ארץ יהודה וואו ס'איז געווען גרויסע חשוב'ע temples, יעצט די temples האבן געקענט זיין לשם, און ס'האט געקענט זיין לעבודה זרה, ביידע טאר מען נישט טון, יעצט א במה לשם איז אויך א פראבלעם, מ'טאר נישט האבן קיין במות לשם, איז ער האט גענומען די כהנים, יעצט אין די groups פון כהנים איז געווען by the way אסאך פון די כהנים האבן נאר געברענגט קרבנות לשם, נאר מ'טאר נישט, השמר לך ושמור פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, so מ'טאר נישט, so אין די במות איז געווען כל מיני במות, איז געווען במות לשם, במות לעבודה זרה, לצבא שמים ולמזלות, איז געווען אלע מיני במות, און מ'האט געברענגט אלע די כהנים, די אמת'ע כהנים מ'האט זיי געברענגט קיין ירושלים, איז ערשטנס האט מען מטמא געווען זייערע זייערע temples, so again אפילו ער איז א עובד עבודה זרה, טומאה איז טומאה, so ער וויל נישט, ער גייט נישט מקריב זיין פאר זיין עבודה זרה א טמא'נע קרבן, אדער א, so די ערשטע זאך איז מען דארף מטמא זיין די מזבחות, פארוואס מען האט נישט חרוב געמאכט די מזבחות, ווייל עס איז א פראבלעם, ווייל אויב די מזבח איז מזבח להשם, טארסטו עס נישט חרוב מאכן, אפילו מען מעג נישט, מען מעג עס נישט טון, עס איז א עבירה און עס איז א כרת, עס איז קדשים בחוץ און כל מיני problems, אבער די, עס איז דא א לאו אין די תורה, איך בין נישט זיכער אויב וואס איך זאג איז הונדערט פראצענט אמת להלכה, אבער לכאורה זאל עס זיין אמת, אז עס איז דא א לאו אין די תורה, לא תעשו כן לה' אלהיכם. לא תעשו כן לה' אלהיכם מיינט אזוי, ס'איז דא א מצוה פון ונתצתם את מזבחותם ואת מצבותם תשברון, אז מ'דארף חרוב מאכן עבודה זרה. לא תעשו כן לה' אלהיכם, אבער עפעס וואס איז לשם השם, למשל וועגן דעם טאר מען נישט מחיקת השם איז אסור וועגן דעם. פארוואס איז מחיקת השם אסור? ווייל לא תעשו כן לה' אלהיכם. די אייבערשטער'ס נאמען טאר מען נישט אויסמעקן, די אייבערשטער'ס מזבח, איינער וואס גייט אריין אין די מזבח אין ירושלים, און ער ברעכט אראפ א שטיין פון דעם, ער זעצט מיט א sledgehammer אויף די מזבח, איז עובר א לאו אין די תורה, וועלכע לאו? לא תעשו כן לה' אלהיכם. איז וועגן דעם איז קען מען נישט חרוב מאכן אלע במות, איז די במות זענען לצבא השמים און דאס דאס קענסטו יא, אבער היות די כהנים איז א גרויסע חלק פון זיי זענען געווען זענען געווען כהנים by the way. עס איז נישט נישט עכט מעלה מוריד צו זענען עכטע כהנים, ווייל ס'איז נישט אין די בית המקדש, און די עס איז ס'איז א חיוב כרת, אבער אבער די קרבן בעצם איז א קרבן להשם, די מזבח איז א מזבח להשם, מען טאר עס נישט טון, אבער קען זיין חרוב מאכן קען מען עס נישט, איז וועגן דעם איז א מדינה אז מען עס מטמא זיין, אויב מען איז עס מטמא איז געוואלדיג, מען איז עס מטמא, יעצט קען מען עס שוין נוצן, by the way איינמאל דו ביסט עס מטמא אויף א אופן וואס יעדער איינער וואס קען טומאה וטהרה, ווייסט אז דאס איז טמא ביותר, איז finish, יעצט גייט מען שוין נישט, מען גייט שוין נישט האבן קיין נסיון צו ברענגען דארט א קרבן ווייל ס'איז טמא, און finish. וואס מען טוט איז אזוי, מען ברענגט די אלע כהנים קיין ירושלים, מען איז מטמא זייערע מוסדות, סאו ס'איז שוין נישט דא קיין במות וואס מען קען נוצן. און יעצט, ונתץ את במות השערים אשר פתח שער יהושע שר העיר אשר על שמאל איש בשער העיר. so ער describe ט עפעס וואס basically יעדער איינער דארט וואס האט געליינט די פסוק I guess האט געוואוסט פונקטליך פון וואס מען רעדט, אז גלייך ווען ביסט אריינגעקומען אין די שער העיר, לכאורה פון ירושלים, איז געווען דארט אין די שער אויף די לינקע זייט, איז געווען דארט די אפיס פון די mayor, און די אפיס פון די mayor האט ער געהאט א במה, עס איז געווען א במה לעבודה זרה, איז דער mayor יהושע שר העיר איז ער האט געהאט זיין אייגענע שער I guess, און ביי זיין שער אויף די שמאל whatever איז דארט געווען א במה, און די במה איז א במה וואס יעדער איינער וואס איז אריינגעקומען אין ירושלים האט עס געזען, so I guess אויב דו קומסט אריין אין ירושלים און די ערשטע זאך וואס דו זעסט איז א במה לעבודה זרה וואס איז די mayor's במה, איז דאס א tremendous חילול השם, און דאס דארף מען חרוב מאכן ביותר. אך, יעצט אפילו מען האט געברענגט די כהנים, און מען האט זיי אוועק גענומען פון זייערע במות, און זענען געווארן בעלי תשובה, און מען האט זיי געברענגט קיין ירושלים, מען האט מטמא געווען זייערע מוסדות, זיי טארן נישט דינען אין די בית המקדש. יעדער כהן וואס האט געהאט א דזשאב אין א במה outside פון ירושלים, סיי ס'איז א במה פאר עבודה זרה, סיי ס'איז א במה לשם, די עבודה אין די בית המקדש טאר ער נישט טון, ווייל ער האט א א זיגל אויף זיך אז ער איז אז ער האט געטון וואס מען טאר נישט, איז ער טאר שוין נישט טון די עבודה. וואס יא, וואס יא איז, אך לא יעלה כהן הבמות אל מזבח השם ירושלים. ער טאר שוין נישט מקריב זיין, ער טאר שוין נישט טון די עבודה מזבח השם ירושלים, כי אם אוכלי מצות מתוך החיים. וואס ער מעג יא טון איז ער קען עסן קדשים. ער קען עסן מצות, מנחה, שיירי מנחה, לחם הפנים, ער קען עסן קדשים. דאס לאזט מען אים עסן. אבער עבודה, עבודה טארסטו נישט טון, ווייל דו האסט געטון די עבודה לעבודה זרה, אדער דו האסט געטון די עבודה להשם אויף א במה אינדרויסן פון ירושלים, איז אויף די מזבח ירושלים קענסטו נישט טון די עבודה. איז דו ביסט א בעל תשובה, ביסט זייער גוט, ביסט זייער וואויל, מען גייט דיך לאזן עסן קדשים, no problem. אבער דיינע הענט זענען פארשמירט און ממילא קענסטו נישט טון די עבודה. וטימא את התופת אשר בגיא בן הינום לבלתי להעביר איש את בנו ואת בתו באש למולך. so אין גיא בן הינום, גיא בן הינום איז א פלאץ אינדערויסן פון ירושלים, ווען מען קומט ארויס פון די כותל אין שער האשפות, און מען גייט מיט די באס ארויף, יא די באס מאכט א רעכטס, מען גייט ארויף צו שער ציון דארט, right? so דו גייסט ארויף צו שער ציון, יא דו ווייסט וואס איך רעד? איז דארט, עסטו אראפקוקן אין די לינקע זייט, וועסטו זען איז דא א valley, העכער די valley גייט מען דארט צו עמק רפאים און מען גייט דארט צו ארויף דרך חברון יענע דאס. אין די valley איז יענע פלאץ הייסט גיא בן הינום. דארט איז געווען אין אין יענע valley איז געווען א, ירמי' רעדט דערפון אויכעט, איז געווען א א פלאץ וואס דארט א גרויסע פייער, וואס דארט פלעגט מען מאכן די ritual פון מולך און אנדערע עבודה זרות מקטיר זיין, פארברענען קינדער און מעביר זיין באש, whatever מולך איז, אזוי ווי מען האט שוין געזען אין די גמרות אין סנהדרין, איז דארט איז געווען די, דארט פלעגט מען עס מאכן, און יאשיהו האט מטמא געווען די גאנצע פלאץ, whatever דארט געדינט, וטימא את בן את התופת, סאו זעט זיך אויס מען רעדט נישט פון א actual מזבח, ווייל actual מזבח וואלט ער חרוב געמאכט. so, מען רעדט נישט פון עפעס וואס מען קען צוברעכן, ס'זעט אויס א ריזיגע fire pit I guess, I don't know what it is, אבער ס'איז נישט עפעס וואס מען קען dismantle ען, so אויב מען קען עס נישט dismantle ען, קען מען עס ritually dismantle ען, און דאס איז מטמא זיין, עס איז מטמא, איז קיינער גייט עס שוין נישט touch ן, און דאס איז ווייטער גיין פון איין עבודה זרה צום צווייטן, so basically יאשיהו fight אויף אלע פראנטן, מצד אחד he's rooting out אלע עבודה זרות און אלע rituals וואס טויגן נישט, למשל מ'וועט זען די נעקסטע זאך וישבות את הסיסים אשר נתנו מלכי יהודה לשמש מבוא בית השם אל לשכת נתן מלך הסריס אשר בפרברים ואת מקטרת השמש שרו באש. so ס'איז געווען א ritual לשמש, so די גאנצע וועלט בעצם דינט די זון, right? דאס איז די זון איז די most powerful זאך אין די וועלט, ס'איז די most powerful שטערן אין די הימל, כאילו מענטשן, די גאנ. יא, די תורה זאגט שוין אז מען טאר נישט דינען די שמש מיט די ירח, דאס זענען זאכן וואס מענטשן דינען נאטירליך, און גארנישט האט נישט געדינט מער ווי די זון. און וועגן דעם די גאנצע וועלט דאווענט צו מזרח, און אידן דאווענען צו מערב. right? שטימט? יעדע איד דאווענט צו די בית המקדש. ווען איר שטייט אין די בית המקדש ווי דאווענט ער? ער שטייט אין front פון די בית המקדש ווי? ווי די קדש ער שטייט אין front פון די בית המקדש וועלכע וועג face ט ער? ער face ט מערב. די קדש די אייבערשטער שכינה איז אין מערב. נישט מזרח. מזרח איז א פראבלעם. פארקערט די גאנצע idea יעדער איינער יא מ'זעט די pictures פון די אראבער אויף הר הבית מיט די רוקן צו צו די Dome of the Rock יא און זיי בוקן זיך צו מעקא. וואס וואס איז דער statement? יעצט, זיי זוכן נישט לאו דווקא צו מאכן א statement, איך זעה דארט א מורא'דיגע statement. די statement איז אז די גאנצע בארג דא איז נישט חשוב, ס'איז נישט וויכטיג, ס'איז נישט הייליג. וואס איז הייליג איז מעקא, איז בעצם גיי קיין מעקא, וואס ווילסטו פון אונז, לאז אונז אפ און גיי קיין מעקא. דאס האבן אידן געטון, די גאנצע וועלט, יעדער צופרי שטייט אויף און בוקט זיך צו די east. און אפאר מענטשן אין ירושלים שטייען קעגן, די זון שיינט דא אויף אויף הר הזיתים, יא אין די east פון ירושלים, די זון שיינט אויף הר הזיתים, איז אלע גוים בוקן זיך דער וועג, שטייען אפאר אידעלעך און בוקן זיך יענע וועג. די כאפסט די statement שבו? ס'איז א tremendous statement אין דעם. די גאנצע וועלט שטייט אויף בוקט זיך צום זון, די ערשטע נאכט די עלות, מען בוקט זיך צום זון. שטייען די אידן אין ירושלים מיט די רוקן צום זון, אחוריהם צו די זון, און בוקן זיך צום מערב. ס'איז דא דא א מורא'דיגע anti statement. יא, איז א beautiful imagery. וועגן דעם יחזקאל איז געווען אין די בית המקדש האט ער געזען אז פארקערט איז געווען א מורא'דיגע פראבלעם, דעמאלטס אזוי איז די בית המקדש חרוב געווארן, אבער דאס איז בעצם די idea. די idea איז אז אונז בוקט מען זיך להדיא קעגן די זון, whatever, צו די אנדערע וועג, צו מערב. יעצט, ווען מנשה און אמון און די עובדי עבודה זרה, so זיי האבן געהאט א ritual וואס זיי פלעגן טון, און זיי פלעגן. א איד? איז אונז. okay. יעצט. איז די. ווי האלטן אונז יעצט? ניין נאך די זון. אה! so די ritual איז געווען אזוי. אונז דאווענען צו די קדשי קדשים, אונז קען מען גארנישט טון, אונז זעמיר אויף די אנדערע זייט, וואס זאל מען טון? די אידן אין בבל האבן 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 די אידן אין בבל האבן געדאווענט א שטיקל יא צו מערב, יא, די אידן אין בבל האבן געדאווענט אביסל צו יא צו מערב. אידן אין בבל האבן געדאווענט צו מערב. אבער וואס איז א נפקא מינה? דאס איז נישט די point. יא. יעצט, ווי האלט מען עס דא? אה. so די ritual וואס זעט, איז אביסל שווער צאמצושטעלן פון די פסוקים וואס די זאך איז געווען, אבער ס'זעט אויס אז בשעת די עלות, די זון קומט ארויף, האבן זיי געשיקט פערד רייטן קעגן די זון. פערד, גרויסע שיינע חשוב'ע פערד, קענסט דיך פארשטעלן גרויסע ווייסע פערד מיט chariots, גאלדענע chariots, fill in the blanks. so, בשעת די עלות פלעגט מען שיקן פערד מיט chariots, מסתם מיט כהנים אויף דעם, קענסט fill אין, יא, אונז דארף מען דאך אריינפילן די blanks, ווייל אונז האבן נישט די גאנצע ritual דא אויסגעשריבן. אבער ס'איז געווען פערד וואס זענען געווען מיוחד לעבודת השמש, און זיי האבן געהאט special מרכבות מיוחד לעבודת השמש, און דאס האבן מיר נאך צו וישבת איז ער האט discontinued די סיסטעם אשר נתנו מלכי יהודה לשמש מבוא בית השם! זיי זענען די point of departure איז געווען פון די בית המקדש, זיי זענען ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש רייטן קעגן די זון, דאס איז אריין אין די זון אריין, ווי ווייט? כ'ווייס נישט, א שעה אריין אין די זון, און נאכדעם האט מען זיך צוריק געדרייט און צוריק קומען מארגן עוד חו נאכאמאל, so דאס איז געווען, כ'טראכט ס'איז זייער ענדליך צו די חילול השם פון האבן א אשרה אין די היכל. ס'איז ממש מ'גייט ארויס פון, דאס איז די opposite, אנשטאט שטיין אין די בית המקדש, ביי די טיר פון די בית המקדש, זיך בוקן צו מערב בשעת די עלות, וואס אזוי האבן אלע כהנים און אלע אידן וואס זענען געווען אין די בית המקדש צופרי געטון, זיי האבן זיך געבוקט קעגן די קדשי קדשים ביי די עלות, אחוריים צו די זון, איז ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש יעדן טאג ביים עלות, פערד און chariots, נישט א פערד און וואגן, א chariot איז נישט קיין וואגן, א chariot איז די גאלדענע זאך וואס איז, יא ס'איז נישט קיין וואגן, ס'איז א, דארף זען א picture דערפון, איז אויף דעם מסתם זענען געשטאנען כהנים, אזוי שטעל איך זיך פאר, און יא, און דאס פארט ארויס פון די בית המקדש אריין אין די זון, און דאס איז אויך איינע פון די זאכן, ער האט משבית געווען און מטמא געווען גיא בן הינום, ער האט טוחן געווען די אשרה עד דק און עס געווארפן לעפר, און נאך איינע פון די פארשידענע עבודה זרה וואס זענען געווען דארט איז געווען די סוסים אשר נתנו מלכי יהודה לשמש מבוא בית השם, און זיי זענען געגאנגען אל לשכת נתן המלך הסרס אשר בפרברים, פרברים איז זייער א שווערע ווארט, ס'מיינט די פלעצער די suburbs I guess פון ירושלים, און ואת מרכבות השמש שרף באש, און ואת מזבחות אשר על הגג עליית אחז אשר עשו מלכי יהודה. ואת המזבח אשר עשה מנשה בשתי חצרות בית השם, אויך נתץ המלך. וירץ משם, וישלח לפניו נחל קדרון. so אונז האמיר געזען אז אחז האט געמאכט א sundial, יא געדענקסט די מעלות אחז, אונז האבן שוין גערעדט פון די מעלות אחז, חזקיהו ווען ער איז קראנק געווען האט ער געזאגט אז די צל זאל ארויף גיין צען steps אין די מעלות אחז, ס'זעט אויס די מעלות אחז איז נישט געווען אזא innocent sundial, ס'איז געווען, פארוואס מאכט איינער א sundial, I guess אויב איינער איז זייער obsessed מיט עבודת השמש, איז די sundial סוף כל סוף איז א וועג ווי אזוי די שמש expressed זיין relevance אין יעצט, so again, מען קען מאכן זהרי חמה, מיין איך הייסט די שול אין ירושלים אין שערי חסד, וואס מען זאל וויסן ווען די נץ, ווען זמן קרישמע, ווען זמן תפילה, די אלע זאכן, אוודאי. דאס מאכן וואוילע גוטע אידן. אבער איינער וואס איז א עובד עבודה זרה, א עכטע serious עובד עבודה זרה, אזוי ווי אחז, וואס אחז האט אריינגעברענגט געטשקעס פון ארם אין א מזבח, ווען ער מאכט א sundial איז עס נישט קיין innocent sundial, די sundial איז לכאורה מיוחד לעבודת השמש, so דאס איז נאך א זאך וואס ער האט פארברענט די גאנצע, דארט איז געווען א מזבח לעבן די sundial מסתם, איז די מזבח אשר על גג עליית אחז, איז דאס האט מען אויך חרוב געמאכט, און די מזבחות וואס מנשה האט געברענגט, דאס האט מען שוין געזען, און ווען מען האט געלערנט וועגן מנשה, מנשה האט געמאכט מזבחות, איז אין די בית המקדש, איז דאס האט מען אויך דאס, און אלעס האט מען והשליך לפנים מנחל קדרון. ואת הבמות אשר על פני ירושלים אשר מימין להר המשחית, וואס דארט, אשר בנה שלמה מלך ישראל לעשתורת שקץ צידונים, הא? הר הזיתים. הר המשחית בעצם הייסט הר המשחה, ס'הייסט נישט הר המשחית. ס'הייסט הר המשחה. יא, קוק אריין אין רשי, הר הזיתים היא הר המשחה, וכיוון שיש מועד עבודה זרה יש מועד לגנאי. וויאזוי, וואס איז די pun? עס קוקט אין די נעקסטע ווארט אין די פסוק אויך. לעשתורת שקץ צידונים, וואס מיינט שקץ? ס'איז נישט שקץ צידונים, ס'איז אלהי צידונים. נאר ס'איז שקץ ווייל אונז רעדן מיר יעצט פון עבודה זרה, ס'איז שקץ תשקצנו, ס'איז מיאוס. איז אויב דאס איז שקץ איז דאס משחית. יא, דאס איז א משחה און דאס איז אלהי, אבער מען רעדט דאך דא לגנאי ווייל אונז זעמיר אויפגערעגט יעצט און אונז האמיר נישט ליב די עבודה זרות, איז ווען מען רעדט פון די פון נארמאל איז הר הזיתים הר המשחה, יעצט איז עס הר המשחית. איז למעשה אונז האמיר געזען אנהייב ספר מלכים אז שלמה המלך האט געלאזט זיינע ווייבער בויען זייערע temples פאר זייערע עבודה זרות, שלמה המלך האט דאך געהאט אסאך political marriages, און די אלע פרויען זענען געקומען פון זייערע cultures און זיי האבן מיטגעברענגט זייערע עבודה זרות, און שלמה המלך, איינער פון די די פגם בעצם פון שלמה המלך געווען, ער האט זיי נישט געסטאפט. איז די זאכן איז אפילו די צדיקים אזוי ווי חזקיהו קיינער האט עס נישט געטאטשט ביז יעצט, ווייל I guess ס'איז נישט געווען, די גוים האבן עס געבויעט, whatever, איך ווייס נישט קלאר פארוואס ביז יעצט האט קיינער עס נישט געטאטשט, אבער הבמות אשר פני ירושלים אשר מימין להר המשחית אשר בנה שלמה מלך ישראל לעשתורת שקץ צידונים ולכמוש שקץ מואב ולמלכום תועבת בני עמון, טמא המלך. ושיבר את המצבות ויכרת את האשרים וימלא את מקומם עצמות אדם. ער האט געמאכט א בית הקברות. ער האט געמאכט א בית הקברות דארט זאל זיין טמא לדורות עולם, מת קנה את מקומו, זאל זיין טמא און finished. אז ס'איז מטמא. אויב דו ביסט sensitive צו טומאה וטהרה, איז ווען מ'מאכט עפעס א בית הקברות, קיינער גייט שוין נישט ברענגען דארט קיין קרבן. ס'איז. יא, דו גייסט נישט ארויס טרינקן פון א גלאז וואס איינער געטון זיינע צרכים, right? אפילו עס איז געקלינט מיט זייף. פארוואס? ווייל ס'איז ס'איז disgusting. ווען איינער לעבט מיט טומאה און טהרה און ער וויל טון א עבודה, און ער וויל טון די עבודה פאר די אייבערשטער, איז איז אדער פאר זיין whatever זיין deity איז להבדיל, ער האט אויך sensitivities אין טומאה וטהרה, אוודאי האט ער, ווייל ס'איז טומאה וטהרה אין א spiritual וועלט איז טומאה וטהרה contamination, ס'איז, מען רעדט דאך דא פון spirituality. so פאר יהושע די די חברה וואס האבן עובד געווען עבודה זרה. האבן עס געטון מיט טהרה. אויף געוויסע עצמות אדם איז טמא לכולי עלמא. יא, so פאר די גוי אויך? פאר די איד וואס דינט עבודה זרה איז עס זיכער טמא. און נאכדעם, so יעצט, איין מינוט, לאמיר פשוט פארשטיין ווי אונז זעמיר יעצט. יעצט האט ער געקלינט ירושלים. again, וואס איז געווען מיט יאשיהו? יאשיהו האט געטראפן א ספר תורה אין די קדשי קדשים, און דער ספר תורה איז געשטאנען דארט, ס'איז געווען משה רבינו'ס ספר תורה, און חולדה הנביאה האט געזאגט אז ס'קומט צרות ווי א בארג. יאשיהו אנשטאט ווערן מיואש און צעקלאפט און צעבראכן און זאגן okay, ס'איז דערנאך, איז האט יאשיהו פונקט פארקערט, he doubled down, ער האט גענומען די ספר תורה, געמאכט א מעמד, א כריתת ברית, מען גייט מחדש זיין די ברית צווישן כלל ישראל און די אייבערשטער, און מען האט צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל, ראשיכם שבטיכם עד שוב עד חוטב עציך ועד שואב מימיך, מען האט צוזאמגענומען גאנץ כלל ישראל, מחדש זיין די ברית, ער האט פארגעליינט אין משה רבינו'ס ספר תורה, מחדש זיין די ברית, כלל ישראל זאל נאכאמאל אנהייבן די ברית מיט די אייבערשטער, נעקסטע מאל מען גייט ממשיך זיין, און למעשה וואס האט מען געטון, ענדליך אביסל צו אליהו הנביא אויף הר הכרמל, ענדליך צו משה רבינו נאך די עגל. מען האט גענומען די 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 עובדי עבודה זרה מיט די עבודה זרות און מען האט געמאכט א clean up. ערשטנס, די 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 בית המקדש אליין, וואס האט מען געטון אין די בית המקדש? די מזבחות וואס מנשה האט דארט געלייגט האט מען ארויסגענומען, די אשרה וואס ער האט וואס ער האט וואס ער האט אריינגעברענגט אין בית המקדש האט מען טוחן געווען עד עפר, מען האט עס געווארפן אויף קבר בני העם, די בתי קדשים און קדשות האט מען חרוב געמאכט, און מען האט completely אויסגע clean ט די בית המקדש, מען האט ארויסגענומען די כהני עבודה זרה פון די בית המקדש, דאס איז געווען אין די און און אלע כלים און אלע זאכן וואס האבן געדינט די אשרה, די בעל, די כל צבא שמים, די מזלות, אלץ האט מען ארויסגענומען, דאס איז געווען אין די בית המקדש אליין, און נאכדעם אין די עיר ירושלים, און ארום ירושלים איז עס געווען א גרויסע מזבח פון ישועות הראיה, דאס האט מען חרוב געמאכט, און נאכדעם איז געווען די אלע במות אין ירושלים און אין די גאנצע געגנט פון גבע ביז באר שבע, וואס איז געווען דארט במות, במות לה', במות לעבודה זרה, די כהנים האט מען. צוריק גערופן יעדעם איינעם, יעדער איינער דארף צוריק קומען ירושלים, נישט קיין שום ביזנעס אלס א כהן וואוינען אינדערויסן פון ירושלים, ס'איז דא איין פלאץ ווי מ'קען דינען די אייבערשטער, דאס איז נאר אין ירושלים, און און יעדער איינער וואס איז געווען א כהן outside ירושלים, אין עבודה זרה, כ'ווייס נישט וואס, צו לשם, איז disqualified פון טון די עבודה אין ירושלים, וואס ער מעג טון איז ער קען עסן קדשים, no problem, דו ביסט א בעל תשובה, קענסט וויינען, קענסט טון דאס, דיין שמוציגע הענט וועלן שוין נישט ברענגען נאכאמאל קיין קרבן, מ'האט מטמא געווען אלע מזבחות, האט מען מטמא געווען. און דאס איז געווען אין ארץ יהודה אין די געגנט ארום. וואס זאגסטו? און נאכדעם איז געווען פארשידענע rituals, ס'איז דא אפאר, ס'איז דא די די תופת אין גיא בן הינום, דאס איז די פלאץ ווי מ'איז דארט מקריב מענטשן, אדער מ'מאכט די ritual פון מולך, די כשפים פון מולך, whatever ס'איז געווען, דאס האט מען מטמא געווען, די סוסים האט מען געהארגעט, חרוב געמאכט, whatever, די די sundial פון חזקיהו, בקיצור, פון נישט פון חזקיהו חלילה, פון אחז, איז מען האט אויפגע clean ט ירושלים, אפילו פון די גאר אלטע עבודה זרות, פון שלמה'ס צייט נאך, complete clean up, שיבר את המצבות, ויכרת את האשרים, און מען האט מטמא געווען ביותר, יא, ויטמא מעצמות האדם, מען האט געמאכט א בית הקברות דערפון. אלץ וואס איז געווען הייליג נעכטן ביי די אלע מענטשן האט מען געמאכט טמא ביותר, אבי אבות הטומאה, און מארגן וועט מען זען ווי אזוי יאשיהו נעמט דאס ארויס פון ירושלים צוריק צו ארץ ישראל, צוריק צו צוריק צו פלעצער ווי עס איז שוין נישט דא אזויפיל אידן היינט, און ער גייט מאכן די statement עד הסוף, און דאס איז אלעס מחדש זיין די ברית, again, כלל ישראל גוסס'ט אין א certain sense, חולדה אזוי ווי חולדה האט שוין געזאגט. איז not much מ'קען דא טון. אבער יאשיהו ווייסט שוין גארנישט. יאשיהו איז דא צו מאכן א revolution. מ'וועט זען. מ'האלט נאך גאנץ אנהייב. so דאס איז געווען די בית המקדש, ירושלים, ארום ירושלים, ארץ יהודה מגבע עד באר שבע, א ריזיגע revolution, מחדש זיין די ברית וואס כלל ישראל האט מיט די אייבערשטער.